están, fanáticos del mundo? Les saluda Néstor, de Néstor Rock y Metal. Nuevamente tenemos una colaboración en el canal, así que quiero agradecer nuevamente a Ricardo, que mandó su video desde Inglaterra, y a Weiner y William, que mandan su música desde Brasil. Así que muy contento con estas colaboraciones, ojalá que podamos seguir haciéndolo en el canal, la verdad que está muy bueno. A pesar de la distancia, todo lo que se puede hacer esto. Muy agradecido a ellos, gracias por contactarme y por hacer esto un mejor canal con más llegada a más gente. Y hoy tenemos una canción de Dio, así que quiero dedicársela especialmente a mi hijo Dio Nahuel, para convencerlo de que hagamos juntos alguna versión de algún clásico, él tocando el teclado y yo cantando, intentando cantar. Así que Dio Nahuel, espero tu respuesta. Bueno, que también me hagas un lindo regalo mañana en el Día del Padre. A medianoche estuviste hundido en el mar. Oh, ¿qué va a ser de mí? Monta el tigre, puedes ver sus lazos, sabes que está limpio. Oh, no ves lo que digo. Tienes que escapar, santo buzo. Como los ojos azules de un gato negro, algo viene por ti. Cuidado, corre por la mañana, te escondes en el sol hasta ver la luz. Bien te irás si rezamos. Tienes que escapar, escapar. Entre mentiras de terciopelo, dura verdad como el acero. Yeah. La visión nunca muere. Yeah. La vida rueda y no para. Tiro, santo buzo, eres la estrella del coso. No tienes nada que temer. Salta, salta, salta el tigre. Su corazón siente, pero sabes que es malo. Si la luz no se llega a ver. Yeah. Medianoche estuviste hundido en el mar. Oh, ¿qué va a ser de mí? No, no. Salta el tigre, puedes ver sus manchas, sabes que está limpio. Oh, no ves lo que digo. Tienes que escapar, escapar. Tienes que escapar, escapar.